Sige. Uy! Shoutout! Putang na para nung ginagawa natin dito. Ito ko naka-jersey. Ako rin lagi lang tayo. Gago ako nga pa, umiinom lang. Ano gagawin natin dito? Hindi ko alam. Ay, bigay lang tayo ng tubig dun. Kaya nga. Oo. Bangko ako. Si Max starting lineup. Kasi yung mga galing daw, hinuhuli talaga. Ako yung hahabol pag natambakan sila. Foul. Nice shot. Nice. Sir, nice game, sir. Nice game, sir. Nice game. Nice game. Nice game, sir. Nice game. Sir, nice game po. Nice game, sir. Nice game. Nice game, sir. Nice game, sir. Nice game, sir. Nice game, sir. Uy, putang ina mo. Putang ina mo, ginagawa mo, pre. Gago, tigilan na natin to, Mac. Sabi ko sa'yo, pare, tigilan na natin to, eh. Bundok na ng taas tayo. Kala ko ano, pre. Patawaan lang. Kala mo ha? Ano inabot? Putang ina, pare. Kala. Gago, pare, nakakahiya naman. Ay, pare, maraming salamat sa Amaris Phase 2, pare. Yan, syempre, custom drips, motherfuckers. KD number 1.